Parah salah. Ujan. Wah. Bagus. Yan bagus to. Alihan di banyak yo. Jangan dong ngalah. Cara ngalih. Apa adana? Sini adi kepal. Oh, yang sini kepal sing ada dulu. Artinya sing ada ni makuke. Gitu. Nah, jadi pang sing ngelah kasep. Nah. Mobil mendingan, konek gua sing beraya. Nah, apa gini nanti, nah, dan begini belum kita. Makanya jangan main ngalah-ngalah. Ring awakan titiang Ratu Agung Putra. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa Bangkar. Sampun siaga nyanggra saka medal Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung. Durus, durus Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung. Les, les, Ratu Agung, medal Ratu Agung. Ratu, angob sakadi titiang, inakin kawibawan Palungguh. Rikat Palungguh Cokor Déwa medal. Yan nirgamayang titiang, waluya sakadi Sang Hyang Sumangkul Palungguh. Rikat Palungguh Cokor Déwa medal. Inggih, janten sami. Sayu pati pisan Ratu Agung, sakadi atur nyaman titiang, boya ja titiang kawinan. Wantah sasungkating kasiatin gesung, sané atur kawibawan payu putu sané maosang titiang. Paman. Ayo, titiang. Nah, yén kéto atur Paman Bangkar. Suksma ya, Nak. Kéwala kéné. Ada kan di gelang Paman. Kéné kaki. Jadi Paman suwun, Pak. Itu masih Pak. Gelang. Ratu, Ratu. Yang ingat bakti yang mau sampai itu. Tuah jiwa pramanan yang pacang aturang yang macam prima macam palungguh dan sadar macam jangan mau. Kenapa kita ratu putra? Ayo, ya, Ratu Agung. Ratu Agung Putra, ampurayang panéwakan titiang. Yaning dados titiang parekan Palungguh Cokor Déwa matur. Riantukan Palungguh Cokor Déwa medal sakadi semeng. Minab napi wénten sané pacang wacanayang Palungguh. Durus, durus Palungguh Cokor Déwa mamawa ngetélang kawacana. Sayuwakti pisan Ratu Agung, sakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Sampun sapatutnyané Palungguh Cokor Déwa ngrereh anak sané bakal masami kawan. Jagi pacang panjang jagat. Sakéwala, ada 15 pisan kayu. Yang Ratu Agung, yang dipikir punika, yang sakadi manah titiang, sané pantes masanding kelawan Yang suba kéto jadi pamungkas, mangkin kénan tenggelam jadi sekali. Ratu Agung Putra. Nawegang astuti titiang patut pangastungkara. Yén sané manggih titiang angget palungguh teka. Sané mangkin paling melah. Ngiring ja Palungguh Cokor Déwa nglancarang ipun ka pasar, pepriané wénten Pléca Ida Sang Hyang Pramapati. Ida Palungguh Cokor Déwa punika sareng panjak paman. Jani becik sekali. Paman Bangsa, yén masih paman. Supada ada paman itu, paman. Iya, saja, saja. Jadi, lagi dengan gelang, kamu orang tua. Dia nama sida di tengah hutan. Kita sida melakukan paman. Ayo, Ratu Agung. Yang sekali sapunika mawacana kayun pagi. Ya, parekan Palungguh Cokor Déwa dasar. Jani pacang siaga ngiringang Palungguh Cokor Déwa turun. Palungguh Cokor Déwa mangkin. Ya, jani pacang. Ya. Masih kawan, masih kawan. Mangkin dari Itu masih Paman Agung. Ini Paman suba nyantos. Ini awak tawang ini. Nyangro pamedal Paman Agung. Kita masih Paman Agung, di subané anaké buka. Di mana anaké Paman Agung? Dadi merasa malu bagia yang kayak depan. Nyaksian subaké panjang-panjang. Dadi rasa kasih raden itu kan. Kita amat sanjiwani. Ada buat musik dia. Bukan jadi sebagai paman, paman tadi. Thank you. Ini mara yo. Zaman dulu tapi tetap eksis. Penontonnya tetap semangat, yo, balik. Saja anaké buka Déwa. Ané jani, prasida Déwa rauh kapining. Ada Déwa sampun kapining aji. Apa ané ketujuan Déwa? Apa? Matur sisih titiang. Ya, paling paling jelek, Pak. Alih ke tengah, alih ke tengah. Koné dija cara nganti sempurna to. Saya ingat, tapi terlalu terang karena dia tambah suara. Nggak jadi tahu. Terlalu terang sama terang. Tutup. Sing nyak yo. Mbak, kita nyari pemasan, aku mau apa?